Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhuna. Guarni minggu ta sadarion ima minggu padua hondung trinitatis nomor lapatan hasi tulus sadauni debata doho topik marsi hohot mengulahon hatani debata tapuka mamasuk marede mahita sebuka de nomor 610 mamuka sian ayat sada sahat rodi tolu. Debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to di perbadian atu mau palangi dohot tanoon amin. Songonon ninna Tuhan Jehovah yang go halak partigori mangulu do binahen ni parsi hohotna marha porseaon alai yang go dihalak perjahat dangado kasonangan. Haleluya. Martang yang mahita ali Tuhan debata jala amanami sayuru pimahami asaunang madele hami ujuroha porsuho tuhami jala asaunang magopo hubahe kami siloh leo muna denggani ujuro pasu pasum tuhami ramoti hami asaunang marpos niroa hami tu artana di hasianganon leho di hami haporseaon asa doho tami parjabar di sitiano ni akan aporsea diho. Mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita sebukede nomor 612 ayat sada doho tolu.
debata di minggu tes sadarion ima siap patik pawaluhon dohot lapatanna. Patik pawaluhon unako manako dia do lapatan nii odo iko dihabiari rohata debata jala iko kolong rohata di bana asauna kita olo madobo hepeng ni donga jolma manang mabahe bisuk-bisuk mangalas supom boniaga iko sigad pagadaon ni rohata do arta ni dongan jala si ramotonoton atong ra mangidogogo mahita sia Tuhan debata ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tupatik mi amin. Mare dehita sia bukede nomor 240 tolu ayat sada sahat rodi ayat 2. Tatopoti madusata diadopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanamina di banua gijang. Hodo na patupahon hasesan ni dosa dihami halak nadangolon. Maarhite-hite anak hahulongan ni roham. Saya si maroham dihami akana mangersako dosa nami. Saya sahapi matu bagasa rohanami hasesani dosa nami i. Leho matu hami todimna badiai. Asa unang ganggu rohanami diasini roham. Alai asa ho rohanami marhapor seaon. Laho manggotapon asa dosa doho rohapor tibion. Asa hupasatami diri nami tuho. Gabe pelean na mangolu. Jalan abadia, mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Songo sitong na manguluaunin na Tuhan Jehovah. Tung na solomodor hakumidah hamatean ni perjahat. Na lomodor hakumidah hamumula ni perjahat itu madiko dalanna. Asa mangulu ibana.
Hasangapom ma di debatana di gijang. Amen. Maredehita sebuka de nomor 420 ayat sada rodi ayat 2. Epistel di minggu tesadarion, imana nienet sian Yakobus 2, mamuka sian ayat 14 1 ayat 10 pitu, tajahama marsika soring. Aha magunana aliaka dongaku, molo didok kalak, di ibana do hapor seaon, alai dangadong di ibana pangulaon. Tarbahet do hapor seaoni paluahon ibana. Gabi adong mana madok siat tonga-tonga muna. Laho mahamu mardame-dame, ias mahamu, bosur mahamu, alaidang dileo kamu tunasida, narikot di daging, aha magunana. Ima sahatna martua doakan atu mangiho katani debata jala nau peopsa. Amen. Mari kita siap buku de nomor 740 ayat sada dohot ayat 4.
dako maha porseautai songo na hitna dako nidongata sa porseaon disadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na sohatu dosan na tumo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe asya todi parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinot silang na tuat tu banua to rudung ditanom na mula mengulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamuni di bata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsia ditodi porbadia jala adong sada huria hatopan halak Kristen akan abadia doho dihasesani dosa doho dihatai nama dok mulak mangulu dosogo daging ni halak akan aung mate doho dihanguluan nasora sudah. Amin. Tabigema titing namasa di Huriata di Minggon tanggal 10 Juni 2020. Naparjolo ruas nabida. Mamuka sadario pida Huria do keluarga ni amang Rahmat M Tampunan inang indah nobelia borsima jutak rap dohot sada bawai anak penasida. Inganan nahian digang horas Cibubur uik 10 sada pida Huria tuha kebe lipo Karawaci Resort Serpong namangihut Uliana boru tapun anak poni keluarga amang M Tambun inang borul batobing ingan nahian di Jalan Nangka RT Kosok Sada RW 6 Kelurahan Kelapa Dowetan Kecamatan Ciracas uik 5 pida Huria tu GKPI Laut Dendang Kabupaten Deli Serdang Sumatera Utara. Napaduahon pelajar sidi tahun ajaran 2022-2023. Hari Rabu 21 Juni 2023 gereja akan melaksanakan ujian tulisan bagi pelajar sidi tahun ajaran 2022-2023 dimulai pukul 10.05 WIB dipimpin oleh pendeta. Sabtu Minggu 24-25 Juni 2020 pelajar sidi akan melaksanakan retreat bertempat di puncak hotel Grand USSU berangkat dari gereja pukul 7.30 WIB. Bagian dapat tuluhon Dewan Konania Punguan Lansia hari Selasa tanggal 20 Juni 2020 kebaktian Padang Punguan Lansia masuk pukul 10 WIB maringanan di agro wisata Cilangkap nanuluhon ni Padita. Napapato Dewan Konania Komisi Kasih hari Rabu tanggal 21 Juni 2020 Patupani Huria do pelayan Komisi Kasih di Ganuk Bulan dimulai pukul 10 WIB maringanan di Gedung Sekolah Minggu lantai sada. Seksi sosial tabuan maditang yakta akarwas ni Huria na di Bagasar Parsahiton songon noktar surat di Warta Jemaat. Napalimahon panitian tahun profesionalisme Pesta Gotilon 2020 Hut HKP Cibubur 44 tahun hari Rabu tanggal 21 Juni 2020 patupan ni panitia do rapot dimulai pukul 10 siang WIB maringanan di Gedung Sekolah Minggu Gloria lantai sada marhite tiktingon pinangido tu sude panitia asareta mad dohoti rapoti paonopon buah-buah
maka tidak kon hapor siap par guru malua tahun ajaran 2022-2023 hari Minggu tanggal 10 Juli 2023 di par minggu pukul sia wib patu pani huriatta do maka tidak kon hapor siap par guru malua tahun ajaran 2022-2023 torop nasida 56 halak. Hobar tu program kerja ni huria tahun 2023 marhi tetik tingon. Pinangido do tu sudi ruas ni huria. Naso pasat tu pilih tahun asa di pasat bema pilih tahun tu huria manak tu situa wik nabe. Nomor rekening Bank BCA onom 2 80 siapitu opat-opat 10 sada. Atas nama HKB Rosa Cibubur. Daftar nak pasahat tu pilih tahun 2023 per bulan 4 per tanggal 4 Mei 2023 boima tajaha di warta jemaat dot mading di gereja. Bagi napa pitu ruas namoding. Nunga marujungolu sahala ruas ina ni huriatta ima inang linda tumuanna borna pitu puluh opu maruli boru umur 10 tahun hinabaluhon ni amang tambah mangasi tapu bolon maringanan di jalan Rawabola Gang Kapuk nomor 8 RT 006 RW 07 Kelapa Doetan Wiksada moding na di hari Sabtu tanggal 10 Juni 2023 tudian sadarion hari Minggu tanggal 10 Juni 2023 di TPU Susukan Siracas laos dipatu pahuriatta do per minggu di Bagas Nasida dimulai pukul 10 wib. Acara marningok ruas ni huria namading. Jongjong mahita saluhna. Ujuk perjalanan ningolu ni dongat tahun laos paingot to kita do sude nak kita pe disadatiki tong dosongon nasida ikomoding. Alani toktong mahita marpakirim na mangulu saliling di Portibion jala say hubas manak sa di hari pehita laho manadiko tanon taingo mahata ni tuhata di pangukkapo bidu sa plopat asa pulutulube martua makanamate di bagas Tuhani olak nion tutu di doktor di masohok manasida siap paru kilon nasida ay na mangihut matu nasida na niulan nasidai. Tabuan masude keluarga anak si solhot na tinggal honi dongatan nang jumolomodingi asang giat ma tuhata na mangapuli nasida alani martangyang mahita di bagasar rohat tabi. Amin, marede mahita. Kasih
Mau ni matik ting ni mingguta sadarion akatik ting nama ngihut boy mata jahan adong di warta jemaat. Tabagema ede puji-pujian sian kor inahana.
Diuduti Dohot Kor N HKBP.
Mare de mahita saya buka de nomor 730 ayat sada doho udukna laos tapa pungoma peleata.
dameni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata hatani debata dihita nagabe turpuk jamita di minggu padua hondung Trinitatis imana tarsurat di 2 Musa bidu 10 sia ayat sada tolhastu ayat walu songonoma didok disi. Patolu bulaton dung ruar halak Israel siat tano Misir di ari na sasadai sahat manasida tu halongonan Sinai. Ay borhat do nasida sian rapidim gabe sahat nasida tu halongonan Sinai las marsaro nasida di halongonani disido marsaro Israel todong ni doloki. Dungi nakok masih Musa tu mompok debata. Jadi di johon Jahoba matu ibana siad doloki nin nama. Songonom ma dohonommu tu pinopar ni si Jakob pabomu tu halak Israel. Nunga di idahamu na hubayni tu halak Misir. Na hubuani hamu hira di atas ni habong ni pidong Raja Wali pasat hamu tuau. Onpe mono ditangihok kamu suaraku. Jala diradoti hamu padan nahubaini. Jadi hasiaku mahamu sian nasa bangso. Aigok diaudo lihat portibion. Majadi harajaon malim-malim mahamu diau. Jala bangso nabadia. Ima akahata sidohonommu tuhalak Israel. Jadi Roma si Musa di Jauma akasi tuan ni bangsoi. Jala dia turhon tujolo nasida sudi akka hata odeng akka natinonahon ni Jahoba tu ibana. Jadi sahata masa dok bangsoi mangalusi akka didok nasida ma saluhut na pinabuan ni Jahoba bahenon nami ma. Jadi mulak masih Musa mabuan akka hata ni bangsoi tu Jahoba. Ido yang go saat ni turpuki. Hamo kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Molo marningot haburjuon ni dainang. Omak niba tuaka hita sude terlepas mangolu manang nang mate. Alay dohonot tama lohok do di pikiran ede dana sekolah minggu nuaing. Nanong di masuk tuh buku di sekolah minggu HKBP. Dia mai dina dedehon molo huingot do sude. Lujani dainangi marmuduau sian namet-met tuna balga. Napo sobulung di boto na nangit deon naraku ma. Boto hamu do. Dawate. Jadi sude napo sobulung naro di tikion iko sukuno do tuo makna. Edeon. Jala iko dipersiajari sadarion. Molo so disuku kamu olodora dohonon. Setiap orang yang mendengar tidak melakukan pasti dia tidak beruntung. Kan ido kan? Apalagi na ditangihon ima hatana tutu jala dinggan. Ya do dia do kamu ditawononi ede daung bete. Molo songoni utogio mahamu mangedeon asadong sahali tawonon. Molo hui ngoti sude lo jani dai nangi marmuduau siana met-met tuna balga dio paau di abingau asa sonang modo mau dideng didok tuau. Oh hasian salinari dah asa di begia kaya nakota dua ya. Molo ui ngoti sude lo jadi dai nangi marmuduau siana met-met ga di opaau di
aku manang isepe manang ihon manang namange dehonon totu diingot do haburjuon ni dainang bohado mangarorotita mulai sianna adok kita di si ubeon ni dainang totu disima ro dipikirata sugari mangulu do pedainang totu hubai do akan naulina dinggan dakku paraseyang akatikina nang diliu tuau asa boyau mabaloson akahaburjuonna marningot na naong diopa diabing dohot nalaho di parmudu au maradu lu jalau mangalulingolu laus ido si hati dakonon ni ganup aka ianakon gabe wingok ma nabodari amanginang dinarohami lau manikir adong do nama katidakon bahwa yang meninggal yang dibacakan satu hari ini patut untuk ditiru kehidupannya nang pesu sangoluna inang buru na 70 ale dohono tama dia tidak malu untuk terus berdagang keliling untuk mencari kehidupan dan juga untuk membesarkan anak-anaknya. Dohonot tamai sitirun mai di akaina halak batak, ina batak. Karena dia tidak malu untuk memperjuangkan bagaimana anaknya. Alai boy do gabedang mararga nuaingon ede anak kokido hamurau diau. Alania hugogo pe pacari dang songoni biben natoras kan. Molot atarna hirana riko si urupon ngapa mereka be laho mananggungi tapi dihita jadi di dia dolo tak hagogo oni ikon torus mahamu makatau nadinggan asa gabi sitiruon asa unang didokon akayana kota dang mararga be ede anak kokido hamuraon diau sian akapakka holong yon ni natoras tua kayanakon. Bagaimana kasih sayangnya kepada anak. Seperti itulah hendaknya setiap orang diboto makamolatehon jala mangulahon natama tunatorasna. Hape molo tasukku naka natoras nuain nanong ngadong ya nakonna manang nahamu amang inang namangulu dope na tuai bohado hira-hira ado na nihirimi nasida sian ngoluta. Untuk anak yang sudah bekerja, untuk yang belum bekerja, yang masih sekolah, molodung karejo hamu haduan, isarana, di pangaratuak kamu, dungi dapok rohata malau mangirim, atik na 3 juta, atik na 300.000 pe na tunatoras, suku-sukun dihita, dia dona rumikot di natorase, di zaman nuai, kolan hepengido. Boy do mabelas rohana dam alai molo burjui bana mangyuton hatani natorasna tangi ibana di akaswara ni dainang dohot amungna maka orang-orang ini yang akan diberkati Tuhan orang-orang ini yang akan disebut sebagai martua ma ibana dang ikon na godang-godang lehonon muna hepeng molo di telepon natorasi na masih holdi kan idon wai mula mamusehita molo songon natoras ita tua kayanakon totu si holdo roha asa di telepon asa di boto kabar unang manasing-asing ulaonna boy gabi anakon na burju gabi sitiruan tua kahumaliang ima pangeduon asa di parangihon hatani di mata jadi tidak semua nasihat itu amang inang zaman sekarang ini bersumber dari firman Tuhan si pata olo doholan gogo mangalion nasihat poda alai dang adong ojahan na mariti hatani di bata molo hudok songoni na so sa urdot doi pakateon na dohot pangulawonon na alai ikot do sa urdot asa boy dohonon ni bana sitiruon diaka humaliang na lobi sian pangarorot ni natoras tu yanakon na lobi sian na diopa dia bingau nakin iman nanong pinatupan ni di mata tunguluta satu obason Tuhan telah terlebih dahulu melakukan itu bukan pada kita alai jumolo do diulahon itu bangso Israel hati-hai
Umat Israel sudah mengalami banyak hal. Jaladakya modom de mata lau mangarorot, lau mangabing, lau mangopa akan naniasianna. Bagaimana kira-kira kita menunjukkan identitas kita sebagai orang yang terpilih? Molo dipikiran tahalak na tarpilit ima halak na dong halubionna. Ada kemampuan yang lebih. Molo dipikiran molo anak na niasian ninna harta kesayangan totu mangararoton. Baik kamu molo parjulu-julu kamu manor handphone. 3 hari mai gabe harta kesayangan. Naroh aku paling 3 hari melodang seminggu. Molo neng modom atar nabaga mam pala takonipe nanget-nanget. Alai dung lewat seminggu olo do di sapato songon itu podomani. Alania tidak lagi menjadi harta kesayangan. Sahali de batama dokon hita gabe ianak konia isienna. Ta argawom mai. Los boy mai. Gabi ujahan di ngoluta menjadi anak kesayangan tentu menunjukkan kualitasnya. Menjadi harta kesayangan tentu akan menunjukkan keberadaannya, identitasnya sebagai anak Tuhan. Jadi dang holan sebagai identitas au Kristen HP hutodong kan itu dalam hamaguan. Tetapi hobar tutur pukon di pabuan nakin ikut jumulo do di tanda halak Israeli ado nanong pinatupan ni di mata. Didok nakin mamuka sian ayat sada ayat 2 1 ayat 3 di patorang madisi bohado pangarorot ni di mata tu bangsoi mamuka sian na di Misir rasida mamuka haruar sian Misir muse masuk tu rapidim ima halonganan rapidim boto hamu do marungutung do toruson. Pagi siang sore lobi sian na mga langubat molo halak mga langubat nuay ngon nga di diskon kan 3 halian gabe 2 hali nuay pagi sore marsiajar matong halak Indonesia tua ke luar negeri dangbe dihujuti lau manginum obat alai songonima parungutungut ni nasida kolan na marungutungut terus taingok mamanginang isi na marungutungut totu bohina pasti lau patuduhon bohina kurang bahagia murking terus bere kamu mana humaliang muna kiri kanan pinomat bohado bohina ngamekel perjulu kan olo do kurang bahagia hita olo nalani marungut-ungut songonima halak Israel lihatiai kurang bahagia kehidupannya tidak pernah merasa puas akan apa yang diberikan Tuhan. Tidak pernah mengatakan mau lihat Tuhan molo ope itap ni ope turbuk ni ngolukku bahwa lasom mai haduan iko gatiom mudon lobi sian napatut ikon jalo okku. Ido na masa diturbukon. Di Misir nasida di Palua dilihat Tuhan tulah tu si Firaun dot akan humaliangna tetap tidak mau mengerti Firaun tapi Tuhan memberikan kebebasan tetap kepada umat Israel setelah mereka keluar dari Mesir mereka sampai di gurun Rapidim tetap juga mereka marutungut bahasa dengan dong aik nami HP sona moki koki dope nasida ale songonima parungutungutonna di aiki hita pe songonima kalau kita dalam situasi yang kurang maaf untuk mencari makan dan minum susah taida musin na susah siya kita nasodong bagas na ikomodom di toruni jembatan di sarana nang flyover na boy taida di humaliang ta tetaplah bersyukur banyak-banyak bersyukur dan melihat Allah itu bekerja di dalam kehidupan kita. Dia tidak pernah tidur untuk kehidupan orang-orang yang mau berserah kepadanya. Los ido muse di patongon tu si Musa asa lamanad da manasida dia kahaburjuon ni debata marhite na diuluhon si Musa boy ma gabe sahat hata ni debata tungulu ni halak Israel karena dosa membuat manusia itu terhalang berjumpa dengan manusia karena dosa Allah memakai mediator untuk menyampaikan firman-Nya kepada bangsa Israel. Isima mediator di bagasan turpukon ima si Musa alai molotaida Musa di padanai baru mediator itu sudah digantikan melalui posisi Yesus Kristus dan Yesus Kristus itu sudah tiba di dunia ini dangbe mediatori
Alai nunga gabe rap dohot hita, Allah Yesus ido hatai. Jadi Allah itu berfirman, dan firman itu telah menjadi daging, dan firman itu adalah Yesus Kristus itu sendiri. Jadi dang holak kata di bata lau manugunogu. So tung holak kata kita lau manguluhon manang namar muduhon na kaya na kota. Imana masa hobar tutur pukon. Jadi di dokom mamuse bohado parmudoni di bata di ayat 4 di dok nunga di idahamu nahubaini tu halak misir. Nahubuani hamu hira di atas ni habung ni pidong raja wali pasatamu tuhau ninna. Molo di dokon hubungan kamu hira di atas habung ni pidong raja wali, artinya induk yang membawa anaknya itu terus di atas burung raja wali, pundaknya. Adong na mangurupi. Adong. Jadi di dia meletak nadi bahwa Allah itu tetap melindungi anak-anaknya. Allah itu menciptakan rasa aman untuk orang-orang yang khawatir. Allah itu menciptakan perlindungan bagi kita. Ditikin na godang akato tangan na roto hita. Naku boto ati na taida do pemain badminton na bodari si Ginting. Monang do iman tahe. Monang do tahe. Nahula na do naing nama boto barite na raku mah. Manang na so tolak to do lamanur karcis ujung na manoto pedang dang sanga beate. Jadi mau orang lu si Ginting kan, au nang pewi di dokon pokokna si Ginting orang Batak, gimana di rohaku. Jala dohonok kusen buna pasogi tado harorona. Dohonok ku mau musi bangga dua mamereng halak Batak nuaing yang berkualitas kehidupannya. Orang Batak itu di mana saja harus menunjukkan identitasnya sebagai pemberani. Lak di dokon halak pe nakasaran halak Batak, nah diau halak Batak tetap nomor 1. Apalagi halak Kristen. Manang di dia pe oboy do mangalulimangan ima halak Batak. Aleu nang atong anggar jago kan. Tong doi mana ikon bersifat inklusif, terbuka untuk orang lain, terbuka untuk nasihat-nasihat kepada dirinya, asa boy ibana maju. Molotung pe hudokon na piga-piga minggu nasalpu manang bulan nasalpu di jamitaku hampir mirip do bangso Israel do alak Batak di jo enju jogal enjugulna ido kan. Alai do honok kuma tetap kita berkualitas. Harus itu. Unang taida holan di aka nahurang ikut taida do museta sulik kita dan dia do na berkualitas di diri ta asa maju kita. Dipakai si Musa mahalak, dipakai HKBP mai padita, dipakai di Batama musenatoras mengajari anakonna songonima bangso Israel na dipakai di Batado si Musa lau pasaton hatana. Ahamai didok masongonon molo neng gabe hasiat do nasida ikut dohonomu masongonon tu nasida da tarira makatai songonima di batatu hala Israel marhiti si Musa didok ma onpe molo ditangi hokamu suaraku ninna jala diradoti hamu padan nahubaini ninna. Jadi rom 2 molo ditangi hokamu suaraki napaduahon molo diradoti padan nahubaini ninna. Jadi na ikut doboy ibana mangulahon ahana ditangihon. Ido umain na molo pas ditiki manangihon epistel hita ahado didoko disi martua do akana tumangihon hatani di bata jalan no peopsa. Sugari tababalik hatay marjia mahala naso manangihon. Dengi ido kan lawan kata martua iko marjia dotong celakalah ninna. Atong dia cipili tota martua do manang marjia. Tentu tapi magabi halak na martua mau mendengarkan dan juga mau melakukan apa yang difirmankan oleh Allah. Harus komitmen. Ido nagabe topik minggu tadi bagasantikon marsihohot mangulahon hata nih di bata. Benar-benar harus berpegang pada firman Tuhan. Molo halak isarana nanong meol-meol lakana satabi molo adong parsahitota ado na talului asaboy kita dinggan mardalan. Totutukot adong si peopon. Songoninang di pardalanan ning ulutta kita harus perlu apa yang perlu menjadi pegangan hidup. Pegangan hidup orang Kristen adalah firman Tuhan. Latih dirimu beribadah terus menerus. Unang pitor maheu manang madele ditiki godang aka totangan di parnguluata. Itu cemen namanya. Itu kan? Tatu sudah cemen torkeo.
Dan adong bedi dirina mau berjuang dan bertarung sampai dia menjadi seorang pemenang. Seperti si Paulus, aku akan mengakhiri pertandingan. Torinda do kan? Gabe boy mai bana mengatusi gelanggang pertandingan. Gelanggang pertandingan itu tidak pernah tidak menghadapi segala pergumulan dan tantangan. Halak Israel pesongonido, molo naing sonang roham, molo naing sato tu surgo. Di dia do hasonangan ini nanakin sian inahanna to tu surgo do. Ikon tujuan to ada saat tu si. Molo naing gabe anak hasia kita ikon tapatu duhomma identitasta sebagai orang yang benar-benar menjadi harta kesayangan. Parjabar do ganup halak na mangulahon manangihon hatani debata. On jujuk do hita tu pesta teh. Apalagi Sabtu Minggu molo Jumat Sabtu Minggu mata dokon. Ayo lu do dibain muna taot tong sa tu bulan onom. Daku mau tu muna taon nahabe. Jadi molo misalnya dibain Jambar, molo di patupa Jambar, sudi do majalo Jambar. Dau kan? Adong do na do honon na majalo Jambari na marhadohoan ninna yang punya pangkat. Jadi bukan hanya sebatas hula-hula asa dohonon ni mana namar pangkat. Boru pe pangkat doi mari bakuna so dapot. Ido kan? Jadi parjabar do hita, molobui hita, mangulahon, dohot manangihon, berita nauli. Iko boy do hita satia, jala boy marsi jongjong mangulahon, hata ni dibata maniup hatana nabadiai. Adong hata di 2 Tesalonika, bidu 2 ayat 10 songonon di dokon. Boy tajaha manginang dibuka mabibilna 2 Tesalonika bidu 2 ayat 10 asara pita majaha. HP suci pe boy do dibuka mak. Toy mak ngasa ribu hali di dokon asa ribuan bibil nama nangal kita na. 2 Tesalonika bidu 2 ayat 10. HP do dibuka dadang bobonda. Rapita majaha 2 ya. Alai natamado hami toktong mandok mauliate tu debata marningot hamu alea kadongan nahina holongan ni Tuhani ala dipilih debata hamu sian mulana asa saut tamu malua ima marhite sian todit napabadiahon dohot haporsiahon di asitongan. Jadi secara khusus ala dipilih debata hamu sian mulana inna. Jadi ikon mandok mauliate tu debata. Jadi makamulate honi boha taudu timatorus lau mangulahon natama unang mamasohot holan alani halak na mangiburu tihita. Jangan sampai berhenti melakukan yang baik hanya karena orang lain cemburu dengan kita dan menjatuhkan kita dungi masohot unang. Alai terus maulahon nadinggani seperti pisau yang kita anggap itu majal, kalau dia benar-benar diasah terus menerus pasti akan tajam dan berguna. Songoni mangolu ni hari Kristen, molo terus do ni jahatan ni bata, molo terus do tinangyakon akan nama kasogohoni ba, manang apa di rokok kamu na ikomu ba di ditikina, dang iba nalaho gabe jaminan lau paubahon rohani ibana. Yang penting kita mengingatkannya. Alani ido ikon sahatu gabe hasian ni debata kita, ikon menjadi harajaon malim-malim mahamudiau, ikon gabe bangso nabadia ninna di ayat onom turpu tai. Ahadon gabe lapatan menjadi harajaon malim-malim mahamudiau ninna, bahwa Allah menetapkan umat Israel itu menjadi harajaon malim. Jadi ikon do orientasi na tu debata bukan ke perpolitikan, bukan bagaimana menghancurkan bangsa lain. Alai mono didokon harajaon malim-malim, iko boy do ngoluna memang betul-betul full untuk debata dan nagabe mardikan nibana manang marsangga-sangga mangulaon natama. Ikon semua kehidupannya harus benar-benar mengikut Tuhan. Ido na didok na asa menjadi harajaon malim-malim. Mono didok gabi bangso nabadia dang dirini ba nama bayan iba badia. Satabi di hita manginang olo do songoni molodung taulahon natama gabi boy do gabi dalat talaho manegai identitas ni halak manang hadirion ni halak. Ala nang burju ibana kan beri makan dang marminggu ibana. Apa gilirat tadu mar kursonari Torinda ala marminggu ibana
Ido na jujud na bering makan dang roy mana pertanyaan. So ngoni ma berjuni Tuhan itu ibana. Dileo na kaya nakon na sukses sude. Ala ibana dang ro pertanyaan torin na kan. Gabi asang-asang rutong dibaen laho paagohon halak manang napauruhon sangap ni halak holan alani identitasnya yang benar seolah benar. Jadi sotung kita mangulau na dengan jatuh kepada kesombongan rohani. Jangan. Kalau mau melakukan yang baik, lakukanlah itu untuk Tuhan, bukan untuk dunia. Jadi dang pola ikon boib dohonon, ibana songonon, HP diri ni halak. Tak orui sangapna, unang manian songoni. Lakukanlah segala sesuatu berdasarkan firman Tuhan dan itu semua untuk Tuhan. Jadi ditikina didok debata ikon dipasak si Musa doi burju doi bana mangulahon. Ditikina didokon asa dia lusi bangsoi hobartu parsuruoni dia lusi doi di ayat walu jala didokon ikon saluhutna pinabuani Jahoba bahenon nami makninna. Jadi tidak melakukan anom majuati jolo sukses mayana koku boy do hamu amanginangga be calon situa ina matong rotu jabuna anom mak geleng-geleng do pe yana koku ina dung balgaya na konna nganeng pensiunau ina lomo na masudi dang minoto sa di hari boy tiopon hatana ima jok na manginang molo dipilih sasahala jaga be calon situa gabe guru sekolah minggu mahamu ate ala baga dohu berek kamu guru SD torinna kan manang na guru SMP guru TK ala ditiki ditodo masongoni ama alusna dang boy dope dang adong motorhu lau tu gereja no terlebba tau so dia terus adong dibayen alasanna jadi lamang itu Yesus memang kalau kita mau mengajak orang lain banyak sekali alasan-alasan yang kadang tidak tepat. Karena apa? Kalau andaikan Tuhan itu mengatakan sahali ho malas, sahali ho losok, songoni au losok, anggo hita gujak mak. Sahali hita mergabus, Tuhani pedang diolo ya kapangiduatai, anggo hita sursar manguluta. Jadi jangan sampai Allah marah kepada kita hanya karena kemalasan kita. Sahata mahita saluhut natadokom madi bagasa rohata urupi au Tuhan. Lau mangulahon natama asa martua ngoluku ima tadda nagabe naniasian muau di pardalanan ni ngoluku amin martangnya kita Jahuba di mata amanami na marhabangsa di banua gijang mauliate Tuhan di dongani ho hami di pardalanan ni ngolu nami mangula aka ulon nami las di ari sadario Tuhan di ari na pinarbadia amon boy hami mamuji ho dohot manangi hon barita nauli paingot hami Tuhan asa marsihohot tami mangulaon hatam nabadiai boy hami Tuhan gabe halak na martua halak na niasianmu gabe halak nabadia ala hodo Tuhan na mangajari hami na marsur todim di porbadia toktong hami mardalan di dalan nature ali dewata manami pasu-pasu hami nang dohot ulaon nami nahula hami sigano pari nahobartu lomoni roham asatar pasu-pasu hami nang buy hami gabe habaron ni pasu-pasum tuak kahumaliang nami ali di batama nami molo dilehoko tikitu hami dilehoko akka arinauli di hami lamangula akka ulon nami paingot hami Tuhan makka molatehon saluhutna asa toktong daus ya kami parungutunguton padelion rohana madate molo tungpe jupang akan nasohini lomohon ni rohanami di pardalanan ningolu nami urupi akka ianakon nang sudi hami na so dapotan karijo dope satu obason asa jupanga kami Tuhan jepalan nalomak urupi akka ianakon asa ukap rohana dia akan naso dapotan dope disirokap ni todina dia kanong suman marumah tangga asa makalason nasida Tuhan di akan nanaing binainmu tu ganup halak na malungun diserokap ni todi urupi hal ganup halak manang napa rumah tanggaon nasihol rohana Tuhan laho marianakon ganup akka usaha na binain ni keluarga pasu-pasu mai gabe habaron ma dihami nang dia kahumaliang nami molodung jupanga kami di pariana kono ni Tuhan ali di mata manami hutangi ko kami do akar ruas na pidasian huriam keluarga Richard M Tambunan boru Simanjuntak dungi Yuliana boru Tabun sudina Tuhan upasatami tuho
Asaho Tuhan mamasu-masu ngulu nasida, paingok nasida Tuhan dina berjumar Tuhan, jalaboy mangiuton akka hatam nabadiai. Ali di batama nami, tunggulungun dorohan nami nasa huria Tuhan, di parmoding ni sahalak ruas inasian huria. Ima inang linda tomuona boru na pitpulu, opung hamaruli boru. Ali Tuhan, homa pangapul na sumurung, na mga puli rohan na marsak na gale, binain ni hamatayani. Utangnya ko kami matuhan ama nami, amang tamba mga sitapubolon, rapdohot pinopar na Tuhan. Asa toktong lehonon mo Tuhan, habingiton tu nasida. Go hima akan narikot di nasida Tuhan, di ngulu-ngulu nasida. Sahat tu na pataruhon inanami tu inganan paradianan parsatokinani. Laos acara parminggu pe, na masa diari sadarion say mardalam may di bagas adami nasiako. Ali di batama nami aka program naneng sula konon nami tardumobi di sa mingguon ima pelajar sidi naneng mangyuton ujian tulisan dot aka retret na ikon masa di puncak hotel Grand Usu. Tuhan pasu-pasu ulaoni paingot akay anak komu Tuhan dia kananong di parsajari nasida, naong jinalo nasida, marhite huriam HKBP Cibuburon. Asabuy nasida Tuhan lamtang ha porsyon na, gabi anak kon nahasya may di julom Tuhan. Ale di batama namni suang songoni aka program na asing pe, na ikon masa di punguan lansia, di sermon remaja na posobulung HKBP, dohot parheheon ni remaja na posobulung HKBP, dohot aka kegiatan, di vokal grup nanong masa neneng akan masa di tanggal 1 Juli toktong homad dongani nasida Tuhan suang songoni di sesi sending nama kobasi genup ari Jumat na lau manangyakon genup halak na marsahit menahun dot akalan na asing sipatu pohon nasida urupi nasida Tuhan. Ali di batama nami na marningot dohami di ari sadarion di ulaon ni seksi sosial nama dulo jala manangya ko na kanamar sahit ganu pari Rabu. Tuhan utangi ko kami ma kanamar sahiti amang wihamanik amang situa asitio amang je pangaribuan inang sinaga boru na 70 inang situa silalahi boru hutapea inang de si manjuntak boru tapobolon amang pe manurung amang si manjuntak amang a si matupang amang je si tompol dohot na posom amang situa tambunan. Saluhut Tuhan nanang huguari hami, dohot na sohagoran nami Tuhan, aka keluarga nami pe, di dia pe bana Tuhan, di na mga luluy hamamalum, marhite aka medis na manangani nasida. Obar tulong mo ni rohamma Tuhan, saut mahamamalumi, jala di lehoko Tuhan hagogoon, tua kana marsahiti, pos rohanami di dongani ho keluarga, nama dongani namar sahid. Ali Tuhan songoni nang panitia tahun profesionalisme pesta gotilon ulang tahun HKBP Cibubur toktong ho Tuhan nama dongani aka panitia nalaho marapoton ganup aka program dohot gohima Tuhan akalas ni rohani nasida marite aka kebutuhan narikot di kepanitiaani. Ali di batama nami las rohanami Tuhan dileko gajang ni umur tuakan nama ulang tahun. Pasu-pasu ma amanami inanami na marulang tahun hatutubu. Pasu-pasu ma keluarga na marulang tahun pardongan saripeon. Marhite habisuhon nasiako di paingot ho nasida maka mulatehon pabahenanmu. Pos rohanami Tuhan diudut holas ni rohani nasida mangalehon hai pason nang gajang ni umur dohot holong dame nasiako tuganup aka keluarga. Ali di batama nami nang salut akar ruas ni huriam nanong pasatom pilihan na do hamulation na guguna do sudina Tuhan narikot lau pakobasion di huriam ajari hami Tuhan asa marlas ni roha hami patupahoni pinuji pinasangap maho mangasawan anakmu Kristus Yesus amin. Mari demahita huta pasat ma peliata tujulu.
tangiakon ma piliata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni salut silelo na dinggan dot na saulibasan na mauliutus. Upasat hami masyan na nilehomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalar ramoti asa huparasya kami pilihanon. Pati bulhon harajawmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marite-hite todim. Asalamu tadahami gudang ni si lehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami mandok mau lihat tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Gijang say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaumu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, si sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Disondakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaorhon ma damina tutodim.
Tuhan.